speaker will be Petuere Raro, one of the kaumātuas of Ngāti Porou. Hei mauri ora. Te tīmatanga te kupu. I te Atua te kupu. Ā, ko te Atua anō te kupu. E te 28 o mai a koe tēnei wā paku ki a au, i nui atu ki a tātou katoa, o Rapanoe, i tō tātou marae. Ko tētahi rima meneti tātou i te tū ki runga i tētahi o tātou, ko Tangohia e te ringa kahawa i tua. Tētahi o ngā rōpū i haramai te kaupapa te rā, i roto i ngā māuiui i ngā huatanga, kua tae mai te kōrero, ko ringa kōrero atu ai ia. I te ringa kaha o Aituā. Nō reira i mua i te haerenga o ngā kōrero, te whakawāteatia tēnei wāhanga ki a ia. Nō reira e tū tātou katoa mō te teinu nei. Nā, kia ora tātou. Hoki whakamumitaka ki te ara taua. Ngāti Porou whānui, ki o tātou mātua tūpuna, kei whakairo i ngā whakaaro, ko tāua tōna mātua. Kua pēwhea noa, ka puta ēnei āhuatanga, ka tū mai rātou, i te marae nei, e rārangi nei. Kore taea e te whakaora rātou. Ko rātou, mau tautoko, Māori, mātai nei koutou, e rongo nei koutou, i te mana, i te wana, ko rātou. He taonga motuhake te pō, he rangatitanga te whakahaere. Nō reira ka mihi ki a rātou, kōrero atu i te aha. He rārangi kōrero māku, me huri au te kākano o Wareware. Kei te whai wāhanga te atua, kei te whai wāhanga ngā koutou. Wā kōrero, i au e tū atu nei e Ngāti Porou. Ngāti Porou wairua, Ngāti Porou tikanga, Ngāti Porou kōrero. Kai oho o koutou ngākau, i toku reo reo Ngāti Porou. Ko ana koutou ngā reo tēnei te kaupapa. Me te aroha mai ki a au. Kia koutou, kia tātou anō nei. Ngāti Porou, mai tōna rohe kōtahi. Tēnā tātou, tēnā tātou tēnei rā whakaharahara. E karanga nei, te iwi whānui tonu, 28, pērā atu, o ngāi tātou, o te whakahaere. Ko rātou rā, Nāna ia i tēnei rā. O Sīkara, Te Moana-nui-a-Kiwa. Ngā wāhi nā rātou te haere ki ngā rawa, ngā tamariki o Koneria ki Kimini, kore rawa ahau wehe atu a rātou. Koinei te mea e kōrero nei i roto i ngā rā. O rātou. Ko te mea, tēnei rā he rā whakahara. Tikanga te uru, tēnei rā he ngā pukapuka a te Pākehā. E te o tātou i ngā tikanga e tika ana te whakahuka o tō te rangi i tēnei rā. Nā me i hou mai te kāinga. Ko wareware katoa rātou o te ngā rā pēnei whakahara. Tōna tikanga hoki. Aua rātou e warewaretia, kei roto i ēnei rā katoa. Ka mihi kau, ka tautoko ngā kōrero. Ka whakaū au ki a au. Nā te kei koutou ki te ngā taku kōrero Ngāti Porou, tangata, Ngāti Porou wai, kāre i roto i tā mātou whakatupanga, tōku ingoa, a Miotu, nā kōrero. Te wā roa ki ia, nā kē kāre tērā. Ka roa au. Te hoki mai ngā pira. Tōna wairua. Ai au i te tia. Ngāti Pai, nā koe i ao, Ngāti Porou, Ngāti Porou, Ngāti Porou, kei te kāinga. Engari hei whakaako, nā koutou te rangatahi. Kia karu te tino i tēnei mei tangata kōrero kia kōrero. He nui tēnā. Haere ki roa i tēnei kōrero, tēnei ngā kōrero. Tēnei kura o te pipi o te koi. O te lauana. Bear that in mind. Those are the, those is your information belonging to you. That's why I mentioned earlier, very very Me ngia tano wai. Plan properly. Yeah, koe. Where the, where the. Ā, ka tumu ake hoki, te 24 haere, te wairua o rātou mā. Te wairua rātou. Te ora tātou. Nā, kua keke ngā wāhine nei te whakarongo ki a au e kōrero. Wera tāku. Where the, where the. Where the. Tēnā ki te. Tēnā ki te.